Абу Гьурайратидасан бицараб марфугӀияб хӀадисалда бачӀун буго, цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, минбаралда хутӀба гьабулаго бицанила: «وقع في أمر موسى هل ينام عز وجل». Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, ракӀалде кканила БетӀергьан Аллагь кьижуладай абун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас Мусахъе витӀанила малаик, кӀиго цӀорол шишаги босун, цо-цо квералъ цо-цо шиша кве абун амруги гьабунила. Мусаца, гӀалайгьиссалам, вахъун чӀун лъикӀ заманалъ ккунила кӀиябго шиша, цин тӀагу байбихьанила макьу щвезе ва кӀиябго квер данде бачӀун цоцалъ кӀиябго шиша тенкезе. Нахъеги Муса, гӀалайгьиссалам, макьилдаса вигьанила. ЛъикӀ заманалъ вахъунги чӀун, гьанжеги кутакалда макьуги бергьун, ракьалде вортун Муса кӀиябго шиша беканила. Гьелдалъун ТӀадегӀанав Аллагьас, гӀазза ва жалла, Муса аварагасде, гӀалайгьиссалам, мисал бачанила: «إن الله عز وجل لو كان ينام لم تستمسك السماء والأرض». ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагь кьижулев вукӀараванани, зобал, ракьал кунчӀизе рукӀинчӀо, рортизе рукӀана абун. Аллагьас хирияб Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تأخذه سنة ولا نوم». صدق الله العظيم. БетӀергьан Аллагьасда щибго жо кӀочонаро, БетӀергьан Аллагь кьижизеги кьижуларо абун.